الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة من دار البوار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман дилла нах, са вежарий, эггара дикагӀа дола, бакъ долаш дола, нийса долаш дола къамаьл Китабуллахь, Даьла жай да, сий долаш дола Къуръан да. Эггара дикагӀа болаш бола нийсвалара никъ ба Элчан никъ, صلى الله عليه وسلم. Цо вайна дита дин, цун шариӀат. Цунца нийсвеннар, цунца дӀавахар, из даькъала хургва, из котваргва. Бакъда цу тӀера ваьннар, цох дӀавийрзар, из даькъаза варгва, из туллургва. ХӀаьта эггара мугӀа болаш бола болх ба укх дингахьа керда хӀама юкъе даккхар. Динах доацаш, Элчангара хьадена доацаш, صلى الله عليه وسلم, е цун асхьабашкара довзаш доацаш дола хӀама юкъе даккха, ер дин да аьнна, ер Ӏибадат да аьнна, эггара мугӀа болаш бола болх ба из. Цудухьа из тиллар да, из нийсача наькъа тӀара валар да, из жожагӀате вугаш да. Цудухьа къематденга сатувсаш вола саг, Даьла къахетамга дог доахаш вола саг цу хӀамах лоравала веза. Ше леладеш дола дин, Элчано леладаьча хӀаманца, صلى الله عليه وسلم, нийсдеш, цун суннат хьаюкъе доаккхаш, цунгара доацаш дола хӀама дӀадаккха гӀерташ, ший къематден бала болаш, цу къематденга сатувсаш хила веза из. Цунца мара даькъала хилар хургдац. Аз васият ду, эггара хьалха сайга а, тӀаккха шуга а, сай вежарашка васият ду аз Даьлах кхерарца. ХӀана аьлча из Даьлах кхерар АллахӀа, вай кхеллача АллахӀа вайга амар деш дола хӀама да из. ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхера яхаш. Цудухьа вай, вайла вӀаший васият де хьакъ долаш, декхар долаш дола хӀама да из. Са вежарий, Даьлах кхера, цох кхера хьакъ долаш тайпа. АллахӀах кхера, из АллахӀ веза веш, из лоархӀаш, цун сий деш, цу АллахӀа бала безаш бола боарам дӀа а луш, хӀана аьлча АллахӀ вай хьакхеллар ва из, вайна рузкъ луш вар ва из, вай дийна деш вар, вай кхолха деш вар ва из, вай шийга дерза дезар ва из, вайна хьисап дергдар ва из. Ваха хьакъ дар ший къахетамца ялсмале вохийтаргвар АллахӀ ва. Ваха хьакъ дар ший нийсхонца жожагӀате вохийтаргвар АллахӀ ва. Деррига АллахӀагара да. Деррига АллахӀагара да. Деррига АллахӀага дерза дезаш да, цудухьа цу АллахӀах кхера. Из АллахӀах кхерар массахана а лакха лоаттаде. АллахӀах кхера цун мутӀахьа хулаш, цо хьаде яхар хьа а деш, цо хьаде аьнна амар даь долаш дола хӀама хьакхоачашде. Цунгахь оаш кӀоадало яр кхераш, из оаш чакх ца даккхар кхераш, Даьла амар долга ха а ховш, цунца лоархӀам болаш, Даьла амар кхоачашде. Цунга хьежжа Дала ма де аьнна нахьи даь хӀама цох гаьна довла, Далла Ӏаса хиларах юхакхета. Тахан хьадеш атта дале а, Дала ма де яхаш дола хӀама Далла Ӏаса хилар, бакъда Далла гарга доккха да шоана из. Вайна зӀамига хете а, вай цхьа теркам боацаш, дукха уйла ца еш, дукха лоархӀа ца лоархӀаш, вай из хьадой, Далла гарга доккха да шоана, хӀана Далла Ӏаса хилар да из. Далла Ӏаса хилар, иштта волаш волча АллахӀа Ӏаса хилар доккха да. Хьарам долча хӀамах юхакхета. ДӀадаха, Дала хьарам даь хӀамаш дӀадаха. Цох тоба де, цох цӀена дале, даьчох дехке а даьле, МоллагӀча Далла Ӏаса хиларах тоба де. Далла Ӏаса хилар тайп-тайпара ма дий. Дала хьаде аьнна хӀама хьа ца дар, из Далла Ӏаса хилар да. Дала амар даь хӀама Ӏа кхоачаш ца дой, из Далла Ӏаса хилар да. Иштта из дале а, е Дала ма де аьнна хӀама хьадаь дале а, Даьлага, Далла тӀа дерзе, Даьлага дерзе, дерзе. Хьалха леладаьчох дехке а даьле, данза далар тхо аьнна хеташ, уйла йолаш, тӀехьа тӀайоагӀача хана кхыдергдоацаш чӀоагӀо вай, Даьлаца тоба де, валар хьакхачалехь. Валар йихе да, валар цӀаьхха а доах, валар гарга да из, цӀа хьакхача дезаш дола хӀама гарга да. ТӀаккха хьакхоачаргдолаш валар хилча, цу валара тӀехьа доагӀаргдола уж белхаш, уж доккхий белхаш, уж хала хилча, тахан уйла еш вола саг, хьаькъале волаш вола саг, ший тӀехьленна уйла еш вола саг, из АллахӀ раьза хургволаш дола хӀама де гӀерташ, Далла Ӏаса хилара юхакхеташ хила веза-кх из. Хьаькъал из да. Цу валара тӀехьа хургдолча хӀаман кийчвалар. Уж хьадоагӀаш дола белхаш, уж вай чакхдала дезаш дола белхаш доккхий долга ха а ховш, цу хӀаман кийчвалар, из хьаькъал да, из кхетам ба, из дин да. Укх тӀехьарча деношка вайна цу Палестинера вайна хьахозаш дола къамаьлаш, вайна бӀаргагуш дола хӀама, хала хӀамаш да уж. Вайна массанена хала долаш, хала новкъа долаш. ХӀана аьлча, боабеш латташ бусалба нах ба. Йоккхий топаш, ракеташ Ӏочуетташ, бераш, кхалнах доадеш. ХӀама гонахьа доацаш бола нах. Цар боахамаш, цар цӀенош дохадеш, мехкараш арабоахаш, хьадоагӀаш дола зулам хала да из, новкъа да из. Цунца бала болаш хила веза массавола бусалба саг. ХӀана аьлча бусалба наьха балхах сагот волаш, бусалба наьха хӀама дагадоалаш, цунца бала болаш хила веза моллагӀа болаш вола бусалба саг. Дала вайна юкъе делла вошал да из, бусалба наха, иман долча наха юкъе Дала оттадаь долаш дола вошал да из. «إنما المؤمنون إخوة», боккъала иман дола нах вежарий ба, йоах вайга Дала. Вежарий хилча, ший вешийна халахетар кхачийта ший вешийга, цунга зе кхача, из новкъа долаш а, мухӀалла шийна делаш дола новкъостал де гӀерташ хила веза воша. «المسلم أخو المسلم», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба саг бусалба сага воша ва. Бе вац миччахьа из вале а, дунен вокх маӀанга из вале а, хьа бусалба воша ва из, из бусалба вале. «لا يظلمه ولا يخذله ولا يخونه». Воша хилча, цо цунна зулам дергдац хьона, вешийна зулам дергдац вошас. Е воша кӀалвутаргвац цо, цунна гӀо эшача метте ший де йиш йолаш дола гӀо ца деш вутаргвац цо из. Е цунна тийша болх бергбац цо, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бусалба наха юкъе хила дезаш дола гӀулакх хьахьокхаш да из. Цудухьа цигара бусалба нах а, царга сагото кхачийча а, царга бала беча а, из новкъа долаш а, из дагадоалаш а, цунна сагот деш хила веза укхаза волаш вола бусалба саг а. Фу дергдар хьох? МалагӀа новкъостал дергдар хьох? Аз фу дича фу хургдар хьо яхаш, цунна уйла йолаш хила веза из. Долаш дола хьал чӀоагӀа кӀалдиса да. Зулам, хьагуш, хьадеш латтар зулам да. Зулам латт дукха е тахан доладенна дац, е селхан доладенна дац. Укх тӀехьарча 75 шера хьалатташ дола зулам да. Шоашка гӀолла бахаш бола нах шоай мехка, шоай боахамаш долаш, шоай фусамаш йолаш бахаш бола нах хьачубаьхка, е моттиг тхона езаш я аьнна, нах арабоахаш, вувр вувш а, аравоаккхар аравоаккхаш а, чувалар чуволаш а, цар цӀенош хьадоахаш а, царга лаьтташ хьадоахаш а, хьадоагӀаш дола зулам тхьовра денз хьадоагӀаш. Дукха нах, миллионами нах арабаьха шоай цӀеношкара, шоай юрташкара, уж акхабаьха. Массанахьа лагерашка, палаткашка уж Ӏоховшабаь, цу хана денз хьадоагӀаш дола зулам да из. Цу хана денз боабеш латташ нах а ба. ХӀанз ер хӀама хилалехьа дукха а, мел хьалха мел бӀаргадайнад вайна из. Цар боабеш бола нах, цар доадеш латта бераш, цар кхессабеш бола кхалнах, цар маьждига юхабетташ бола нах, маьждиге дӀачу ца буташ, маьждига нах юхабетташ, кхыбараш дӀачуухийташ, деррига зулам, нийсхо ца хилар, из вайна хьабӀаргагуш латташ да из. Бакъда тахан иззал ший готта ваьчул тӀехьагӀа саго юхавийрза, из юхалатача, цо юха дов дича, цо саг вийча, цо герз техача, цох уже террорист хул, цох хьайба хул, даже хьайба яхаш, хьайбаш да уж яхаш. Цох преступник хул, деррига а, из хӀанз юхадаь долаш да хӀама, укх 65 шера хьадеш латташехьа, из тӀагӀолла даьсса къамаьл дар мара кхы саго хьоадац, е царех преступникаш лархӀац, из хьадешарех. Бакъда юхавийрза ший хӀаман га даккха эттача, цох преступник хул, цох зуламхо хул, цох террорист хул. Иштта юхамаччахьа даьннад нийсхо яхаш дола из понятие, юхамаччахьа яьннай, зулам котдаьннад. ТӀаккха хьакхайкадеш дола хӀама а, цар юхадаь долаш дола хӀама геттара айде, бусалба наха юхадаь долаш дола хӀама геттара айде, чӀоагӀде дувц. Цар цхьа саг лозавича а, цхьа саг вийча а, цо геттара цох доккха хӀама ду. Бакъда вокхар хьадаь долаш дола хӀама из тоӀаде, дӀакъайладаьккхе дут. ХӀана аьлча из хьакхайкадеш дола средства информации царга дукха яр царга. Цар шоай безам бар хьахьокх, шоай безам бар ца хьокхаш дут. Шоай безам болча тайпара кӀалтӀадоаккх. Йолча информаци хьакӀалтӀаяьккхе наха еза, царна шоашта езача тайпара наха дӀахьалхайоаккх. Деррига зулам да из. Бусалба нах кӀалбиса хилар да из. Бусалба нах низ ца хилар да из. Цудухьа из ГӀазза яхаш из моттиг хӀанз тахан, из тӀом латташ йола моттиг. Тхьовра денз бусалба нах бахаш, тхьовра денз Ӏарбашка из моттиг йолаш. Из ГӀазза яхача метте ваь ва-кх вай мазхӀаба да имам ШафиӀи, рахьимахӀуллахӀ. Цу метте ваь, цу метте ваьха ва из. Из мел ха я, 1200 шу сов ха я хьона из. Цул хьалхагӀа а, уж нах цига баха а бахаш, цар хинна моттигаш я уж, бакъда хьачубаьхка, е моттиг тхона езаш я, тхо укхаза тхоай государство е дохк аьнна, уж боабеш, арабоахаш, зулам хьадоладаьд 65 шу хьалха. Цу хана денз хьадоагӀаш да, бусалба наьха хӀама хьаметта ца доагӀаш, бусалба наха га даккха саг воацаш, тӀагӀолла даьсса къамаьл дувцар мара, хьабеш пайда боацаш. Вай фу дергда, вай фу дича фу хургдар вай? КӀезигагӀа дар, вай де декхар дар, кӀезигагӀа дар, из нах дагабахкаре, царна дуӀа дар, Даьлага хьоастадалар, царна паргӀато ехар, из зулам царна тӀера дӀаайдар дехар, эггара кӀезигагӀа вай дергдолаш дола хӀама да из. КӀезигагӀа яхар дуӀа, кӀезига да яхар дац из. ДуӀа чӀоагӀа да, дуӀа-м доккха да, дуӀа бусалба сага герз да. ДуӀан болх боккха ба, Дала цу дуӀанца хӀама хувца хувц. Бакъда вай дергдолча хӀамах эггара кӀезигагӀа дар да из. Кхы доккха дола хӀамаш вай де вӀаштӀехьа ца доале а, уж дагабахкар а, царех дог лазар а, Даьлагара уж бехар а, царна тӀера зулам дӀаайдар а, царна паргӀато ялар а Дала, из Даьлагара дехар, из да-кх мухулла дукхагӀа Даьлага хьоастадалар. Дийнахьа а, бийсанна а, къаьстта дуӀан жоп далара гаргагӀа йолча ханаш, тахан пӀаьраска ди да. Цхьа сахьат да йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу сахьатагахь Ӏа даь дуӀа, цу сахьата чу Ӏа даь дуӀа, Дала дуӀан, цу дуӀан жоп луш. Ӏа бийсан тахӀажжуд деча хана дале а, уж ханаш леха-лехаш, ханаш хержа-хержа дуӀа де, Даьлага хьоастадалар. ТӀаккха уж моттиг, цига доаллаш дола зулам вай новкъа хилар а, из вайна хала хилар а, шин балхаца да из. ЦӀа латта уж нах бусалба хилар бахьанца да, вай тхьовра аьннача тайпара. Уж вай вежарий хиларах. МоллагӀа цу метте, кхыча метте бусалба нахага кхаьча сагото массанега кхача езаш я из. Бусалба нах цхьан дегӀа тара ба йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цу дегӀа цхьа маьже лазаяьлча, из лазар, сагото дерригача дегӀа кхоач из. Температура хул, напсакхетар хул. Цудухьа царга сагото кхачарах, вайга сагото кхоачаш, вай сагот долаш, цунца бала болаш хилар да из. Цхьа болх, цхьа хӀама из да, цхьа бахьан. ШоллагӀа дола бахьан, из моттиг еза хилар бахьанца. ХӀанз из тӀом латташ йола моттиг, из Палестина, цу метте бусалба наха хьамсара долаш, бусалба наха чӀоагӀа лоархӀаме долаш маьждиг да, Ал-Масжидул-Акъса яхаш дола маьждиг. ЧӀоагӀа лоархӀаме маьждиг да из. Бусалба наьха мукъаддасатех, бусалба наха лархӀа дезаш, бусалба наха лораде дезаш моттигех моттиг я из. Бусалба наха сий де дезаш моттигех моттиг я из. Цудухьа шоллагӀа дола бахьан из да, цу метте из хилар. Цу езача метте, цу бусалба наьха хьамсара йолча метте из зулам далар. Цу маьждиге нах, бусалба нах юхабеттар. Цу маьждиге шоай хьашт долча хана маьждига наӀараш дӀа а къайле, шоай безам бар цар хьазар. Цу маьждигах мел зулам латтадаьд цар, мел духьале яьй цар цу дина моастагӀаша, цу Даьла моастагӀаша. Из хьалотадаь, доага даьд цар из массайтаца. Цунна духьале яьй цар, бусалба нах юхабийттаб цар цу маьждигах. Из да дагадоалар, из да новкъа дар. Бусалба наха из Масжидул Акъса, цун дозал а, цун моттиг а бусалба наха гарга ха дезаш да из. Из моттиг йовза еза бусалба наха. ХӀана аьлча цу моттигах дог лазаш хилча, из моттиг мел еза я, из мел лоархӀаме я, бусалба наха гарга мел сий долаш я, ха деза. Цудухьа цох лаьца, цу моттигах лаьца, цу Ал-Масжидул Акъса, цу маьждигах лаьца, цун дозалах лаьца кӀезига къамаьл дергда вай тахан, иншааллахӀ. Из моттиг вайна дукха хьайовзийташ, из мел лоархӀаме я вайна хьахайташ. Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير, йоах Дала. سبحان الذي, цӀена ва-кх из Даьла. Цунца тоам мел боацача хӀамах цӀена ва АллахӀ. Из АллахӀ ва из, أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Из ший лай, вай элча ва цига вувцар, صلى الله عليه وسلم. Из ший лай Мухьаммад пайхамар цу Маккарча маьждигера цу Иерусалиме долча цу Масжидул Акъса яхача маьждиге бийсан из дӀадехьаваьккха, бийсан из дӀавига. Бийсан хиннай из Исраъ, хиннад из Исраъ. Бийсанна пайхамар вижа волаш, صلى الله عليه وسلم, хьадисашкахь цу Хьижре чу, цу Макка, цу КаӀбата юхе из вижа волаш, Жабраил малейк дена, из гӀоттаваь, хьайба, аль-Буракъ яхаш дола хьайба доаладаь, иштта вирал лакха а долаш, вир бӀаза лоха а долаш, кӀай беса хьайба дар из, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу хьайбата кхоаваь, цу Маккара, цу Байтул-Макъдисе, цу Иерусалиме маьждиге дӀавигав из. Сиха чӀоагӀа, сиха додаш хиннад из хьайба, бӀарг ма кхоачча хулар цо, йоах цо, из дӀакхоссаелча, цо Ӏолуш бола ког, цун барг бӀарг ма кхоачча дӀакхоачар цунна, йоах. Иззал сиха бахаб. ТӀаккха цу Байтул-Макъдисе шоаш дӀакхаьчача, цига пайхамараш гулбаьб Дала, вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Царца вӀашагӀкхетар хиннад. Цу чу цар ламаз даьд вай пайхамар хьалха а этта. Вож пайхамараш тӀехьа а оттабаь, ламаз даь, цигара сигалваьккхав Дала вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цига сигалваьккхача, уж ламазаш, хӀанз вай деш дола ламазаш парз даьд. Иштта из Исраъ хинна хӀама да Дала вайга дувцар. ЦӀена ва-кх из АллахӀ, йоах, из Исраъ цу бийсанна, цу Маккарча маьждиге, цу Масжидул Акъса маьждиге бийсанна из дӀавига волаш ва. الذي باركنا حوله, из маьждиг мишта да аьлча, цу Байтул-Макъдисе, цу Масжидул Акъса мишта да аьлча, цун гонахьа Дала беркат даь. Из маьждиг Дала беркате даь, цун гонахьара моттиг Дала беркате яь. Иззал еза моттиг я из. لنريه من آياتنا, йоах Дала, оаха тхоай белгалонаш, тхоай тамашийна белхаш бӀаргадайтар цунна, йоах, цу наькъа. إنه هو السميع البصير. Из АллахӀ хозаш ва-кх из, массадола хӀама хозаш вар, бӀаргагуш вар ва-кх из АллахӀ. Иштта Дала Къуръан чу хьоадаь маьждиг да из, Масжидул Акъса. Цудухьа из моттиг Дала беркате яь, из лаьтта беркате долаш моттиг я из. ТӀаккха цу метте долаш дола зулам, цу метте бусалба наха беш бола тӀом, цу метте бусалба наха Ӏоухаш дола цӀий, из шолхани новкъа хила дезаш да из. Цудухьа цу Масжидул Акъса, цун дозалах дукха дозалаш, дукха тайпара белхашта хьакъаьста да из моттиг. Царех цаӀ да из Масжидул Акъса, эггара хьалха бусалба наьха хинна йолаш йола къиблат я из. Бусалба наха цу дӀатӀабирза, цу Масжидул Акъсан дӀатӀабирза ламазаш са ха яьккхай. Маккара Мадинате пайхамар дӀавахача хана, صلى الله عليه وسلم, хӀижрат даьча хана, 16 бетта, е 17 бетта, цу Байтул-Макъдиса дӀатӀавийрза ламаз даьд пайхамаро, цунцара бусалба наха, صلى الله عليه وسلم. Цига жугташ оалаш хиннад, цу Мадинате баха жугташ. Иштта царна товр де, уж шийга хьатӀаберзабе даьд яхаш дувц из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀаьта Дала де аьлча мара мишта даьд из Пайхамаро? Пайхамар шийгара хӀама деш мичав. ТӀаккха жугташа яхад, тхона духьал вале, оаха яхар бакъдеш веце, къиблат-м тха яр, оаха лаьцар, аьле, оалар йоах жугташа. ХӀана аьлча, шоай моттиг шоай лоархӀ, хӀана аьлча ИбрахӀим-пайхамара тӀехьенах, цу бану Исраилах дукха пайхамараш цу метте хиннаяр, шоаш бану Исраилаш бола моттиг шоай лоархӀаш, маьждиг шоай лоархӀаш хиннад цар из. Тхоай къулбехьа дӀадувза деш ва ер ламаз, оалар цар йоах. Цудухьа Пайхамара чӀоагӀа дийзад, صلى الله عليه وسلم, цу Маккарча маьждига дӀадувза ламаз дар дезаш хиннав из. Даьла амар, Даьла вахьи Ӏодарга хьежаш хиннав из. Цунга сатувсаш хиннав из. Цудухьа йоах Дала: «قد نرى تقلب وجهك في السماء». Тхона бӀаргагу хьона, йоах Дала, сигала хьалхьежаш хьо, вахьийга хьежаш хьо хилар. Дала вахьи доагӀаргдарий хьо Даьлагара, къулбехьа цига дӀаверза яхаш, вахьи доагӀаргдарий яхаш хьо хьежар тхона бӀаргагу хьона, йоах Дала. «فلنولينك قبلة ترضاها». Оаха верзавенна верзавергва, дӀатӀаверзавергва хьо, хьо раьза волча къулбехьа дӀатӀаверзавергва оаха хьо, йоах Дала. Хьо раьза волча къулбехьа оаха дӀатӀаверзавергва хьо. «فول وجهك شطر المسجد الحرام». ХӀаьта хьа юхь дӀаерзаделахь цу Масжидил-Хьарам, цу Маккарча маьждига, цу оагӀорахьа дӀаерзаделахь хьа юхь хӀанз. 16 бетта, 17 бетта уже дехьа дӀавийрза ламаз деча хана юха хьаверзаваьв Дала Пайхамар, бусалба нах, صلى الله عليه وسلم. «وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره», йоах тӀаккха Дала. Шо миччахьа дале а, шоай юхьмаш цу оагӀорахьа, цу маьждига оагӀорахьа, Маккарча маьждига оагӀорахьа дӀаерзаелаш. Иштта Дала амар даь, цул тӀехьагӀа хиннай из Маккарча маьждига къулбехьа, тахан вай йолча из КаӀбат, из Масжидул-Хьарам къулбехьа. Цул хьалхагӀа, хьалхара къулбехьа, бусалба наьха хьалхара къулбехьа, из Масжидул-Акъса хиннай. ТӀаккха мел лоархӀаме я из, мел еза я из бусалба наха. Мел мукъаддасатех лоархӀаме моттиг я из, бусалба наха лархӀа езача моттигех. Иштта цу маьждига дозалла да, из Масжидул-Акъса маьждиг укх лаьттан тӀа эггара хьалха ӀодегӀача маьждигех цхьа маьждиг да из. ШоллагӀа дола маьждиг да из. Цу Маккара маьждиг, из КаӀбат эггара хьалха ӀодегӀа маьждиг из да укх лаьттан тӀа. Ӏибадата лаьрхӀа ӀодегӀа цӀа. ШоллагӀа дола цӀа, шоллагӀа дола маьждиг из Масжидул-Акъса да. Элчано йоах хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, Абу Зарр ва ер хьадис хьадувцар, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: «قلت يا رسول الله، أي مسجد وضع في الأرض أولا؟» Аз хаьттар, йоах, я РасулаллахӀ, эггара хьалха укх лаьттан тӀа ӀодегӀа маьждиг малагӀа да? Ӏибадата лаьрхӀа ӀодегӀа цӀа малагӀа да? قال, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «المسجد الحرام». Маккара маьждиг да, аьнна, аьлар цо. قلت: «ثم أي؟» ТӀаккха малагӀа да, аьнна, хаьттар аз шоллагӀдар. قال: «المسجد الأقصى». Из да Иерусалимера маьждиг да. المسجد الأقصى, гаьнара маьждиг аьле оал цох, гаьнара маьждиг яхар да Акъса яхар. Маккара из гаьна доландаь аьннад цох из, йоах Ӏаламнаха. Никъ гаьна боландаь, гаьнара маьждиг аьнна аьлар цох, йоах. ТӀаккха из да хьона, аьлар, йоах, цу Иерусалимера маьждиг. قلت: «كم كان بينهما؟» Мел ха яр царна юкъе? ШоллагӀа ма даьдий, мел ха енай царна юкъе аьлча, قال: «أربعون سنة». 40 шу денад, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бухарийс дийца хьадис да из. Цудухьа къаьнагӀа дола маьждиг да из, къаьнагӀа долчарех да из, Масжидул-Хьарам дӀадаьлча, шоллагӀа дола маьждиг да из, Ӏибадата лаьрхӀа укх лаьттан тӀа. ТӀаккха Ӏибадата, нийса долча Ӏибадата ӀодегӀа маьждиг из хилча, цунца хьакъ дараш бусалба нах ба, цар Ӏибадат дар нийсдар, цар дин дар нийсдар, ислам дар нийсдар. «إن الدين عند الله الإسلام», хӀана аьлча Далла гарга ислам мара кхы ди дац. ТӀаккха из нийса дола ди леладеча наьха хьакъ да цу къаьнагӀа долча маьждигаца. Цул совгӀа مسرى النبي, Пайхамара масра лоархӀаш, صلى الله عليه وسلم, то есть цо яхача тайпара, Маккара Мадинате хьавоалаваь, цу метте Дала хьавоалавар, из уже дуккхача моттигашта юкъе къоастадаь хилар, из цун дозал ма дий. Мадинате ца вугаш, кхычар ца вугаш, кхычар ца воаккхаш, сигала хьалвоаккхаш хана, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу меттера из хьалвигар, цу метте Дала дӀавигар бийсанна, цу меттера из сигала ваккхар, Далла тӀавигар а, из а цун моттиг еза хилар хьахьокхаш да, цу метте пайхамараш вӀашагӀкхетар а, царца цхьана ламаз дар а, деррига а. Цудухьа пайхамара Дала гулдаьд из. Из деза дола ши цӀа гулдаьд цунна цу бийсан. Ши къиблат гулъяьй цунна Дала. Цун моттига дозал хьагучадоаккхаш да из. Цул совгӀа цу Масжидул-Акъса дозалах да Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цо из моттиг езаеш хилар, цо из лоархӀаш хилар. Цо цу метте дӀагарга вуг со, са доаллача хана со дӀагарга виге, хилийта са дӀаволлар аьнна, цо дехар Даьлагара. Муса цунца нах царна дӀачубаханза хиннаб уж цу Байтул-Макъдисе. Бакъда дӀагарга вуг со аьнна, цо дийха хилар а, цу метте из гарга хилар цунна дезар а, из а цу моттига дозал хьахьокхаш да из. Бухарис дийцача хьадисагахь доагӀа, Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «فسأل موسى الله أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية بحجر». Мусас дийхар йоах АллахӀагара. Мусас дийхар АллахӀагара, из кхера тассал боарама цу Байтул-Макъдиса гарга вуг со, цу дезача лаьтта, цу езача метте, йоах цо, езача метте гарга вахийта со, гарга вуг со, иштта кхера тассал боарама. Дала цун дуӀан жоп а деннад, дӀагарга вугав из. ТӀаккха пайхамара йоах тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: «فلو كنت ثم لأريتكم قبره». Цига хӀанз вай хилча, со цига хилча, аз цун каш дӀахьокхаргдар шоана, йоах. Цу Мусай каш, Муса пайхамара каш, Ӏалайхи ссалам, Дала хьабӀаргадайтад цунна из, вай Элчанна, صلى الله عليه وسلم. Аз цун каш бӀаргадайтаргдар шоана, йоах, дӀахьокхаргдар шуга, йоах, «إلى جانب الطريق تحت الكثيب الأحمر». Иштта никъ йисте, никъ йиххе да из каш, йоах. Иштта цӀеча гӀумара кӀал, гӀумарий гун кӀал. ЧӀоагӀа гӀумарий гу ба, цу гун кӀал доал из, йоах. Имам, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Имам Нававийс йоах, из хьадис доаладеча метте: «وأما سؤاله، أي موسى عليه السلام، الإدناء من الأرض المقدسة فلشرفها». Из Муса пайхамара дехар, Даьлагара дехар, йоах имам Нававийс, Дала къахетам болба цунах. Даьлагара цо дехар, цу лаьттана гарга вуг со аьнна. Из цу моттига сий бахьанца, из моттиг сий долаш хилар бахьанца да из, йоах. Из Байтул-Макъдис, из Аль-Масжид аль-Акъса. «وفضيلة من فيها من المدفونين من الأنبياء وغيرهم». Цул совгӀа цу метте дӀабихка нах, пайхамараш а, цар асхьабаш а, царца лийнна цар асхьабаш а, солихьунаш а, цар цига дӀабихка нах, цар дозал бахьанца да из, йоах. Дукха пайхамараш хьабаьнна моттиг я из, дукха пайхамараш баьха моттиг я из, Байтул-Макъдис. Цудухьа из моттиг ше бахьанца, цига дӀабихка уж беза нах бахьанца, пайхамараш болаш. Цудухьа дийхад цо из, йоах имам Нававийс, رحمه الله. Иштта цу Байтул-Макъдиса дозалах да, цу метте, цу маьждига зерате вахар, цу маьждиге ламаз дар дахьа цига зерате вахар, цига никъ бар, из суннат да. Ӏаламнаха барт тоабаь да цу Байтул-Макъдисе цига вахар суннат хилар. Духьал цу маьждиге никъ бар, цига маьждиге вахар духьа никъ бар суннат хилар. Из Элчано хьабелгалдаьд, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد». Наькъа араваргвац кхаа маьждиге мара. Никъ бергбац кхаа маьждиге лаьрхӀа мара. МалагӀа? المسجد الحرام, Маккара маьждиг да, цига ваха мегаргва наькъа лаьрхӀа, цу маьждиге вахар духьа никъ бе аравала мегаргва. والمسجد الأقصى, из Масжид аль-Акъса да, из Иерусалимский маьждиг. ومسجدي هذا, ер со волаш дола маьждиг да, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Мадинатера маьждиг. ДӀахо долаш дола маьждигаш никъ бе суннат долаш дац, е никъ ма бе яхаш да. Цул совгӀа цу маьждига дозалах да, цу чу даь долаш дола ламаз пхи чу даьчул дезагӀа хилар, маьл совбоалаш хилар. Цу маьждиге даь долаш дола ламаз пхи чу даьчул дезагӀа да. Абу Дардаъас а, Джабирас а дувцаш хьадис да, Даьла раьза хилва царна. Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «فضل الصلاة في المسجد الحرام على غيره 100,000 صلاة». Маккарча маьждиге даь ламаза дозал Кхычахьа даьчул 100 000 ламаз маьл совбоалаш да. 100 000. وفي مسجدي هذا 1000 صلاة. А укх са маьждиге даь ламаз дазал совдоал 1000 ламаз маьл. وفي مسجد بيت المقدس 500 صلاة. А Байтул-Макъдисе даь ламаз 500 ламаз маьл совбоал аьнна да. Укх риваятага кхычахьа, кхыча тайпара дийцад из. Ер Байхьакъийчо хьадоаладеш хьадис да, Албаничо сахьихь да аьнна соцадаь. Цудухьа из моттиг еза хилар, из моттиг бусалба наха хьамсара хилар, цу метте долаш дола хӀама бусалба наха, цига долаш дола хӀама безразлични ца хилар, из хаьда да бусалба наха, из ха деза, бусалба наха шоай мукъаддасаташ йовза еза, шоай еза моттигаш йовза еза, уж лорае еза, уж лархӀа еза. Маккара маьждиг лорадеш мо, Мадинатера маьждиг лорадеш мо, из цу Байтул-Макъдис нах лораде дезаш, бусалба нах лораде дезаш, сагота хила безаш маьждиг да из. Тахан цу дина моастагӀаша цун кулг тӀакхухь, из дохаде гӀерташ. Тахан хьаяхаш латташ да, из маьждиг, со чӀоагӀа цу маьждига уж тӀагӀертар, цу Байтул-Макъдиса маьждига уж тӀагӀертар, цига нах юхабеттар сен духьа да цар? Цу метте из маьждиг дохадаь, цу метте шоай маьждиг, шоай кинз, шоай жугтий кинз Ӏодоха гӀерташ ба уж, йоах. Хьайкалу Сулайман яхаш храм, Сулайм пайхамара храм хиннай яхаш, цхьан хана хиннай йоах цу метте, иштта йоах цар. Цхьан хана цу метте из кинз даьгӀад, цудухьа цун метте хӀанз дагӀар, Масжидул-Акъса дагӀаш йола моттиг я из, из дӀа а даьккха, хьакха дӀа а даьккха, тхоай маьждиг, тхоай кинз дохаде дезаш да тхо яхаш, из политика цар лелае йоах. Цар дӀахьехаш латтар из да, цар кхайкадеш латтар из да, кхыбеттал шоай берашка хьахьокхаш да уж, шоай берашта цар дӀахьехаш латтар из да. Из хӀама чудолаш латт цар. Цига бахаш бола бусалба нах ба, шоай моастагӀий хилар а, царца тӀом бе безаш хилар а, даггара Ӏочудехкаш латт политика из. Цудухьа цигара сагото, цигара зулам, духьал цига бахача нахага, бусалба наьха зулам хинна Ӏац из, цар бала хинна Ӏац из. Из масса болча бусалба наьха сагото я из, масса болча бусалба наьха бала кхача безаш хӀама да из, масса болча бусалба наха дагадала дезаш хӀама да из. Цудухьа из могаш тайпаца юкъе дакъа лаца декхар ва хӀара бусалба саг, хӀара иман дола саг. Веза хинна волча АллахӀа из маьждиг лорадолда цу Даьла моастагӀий зуламех, цар тийшача балхах, цар тийша болба, цар шоайх бохийталба. Дала бусалба нах лораболба, Дала бусалба наьха цӀий лорадолда, Дала бусалба наха гӀо долда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.